Bundì a ducj! Aromai i sin in plene vierte e chi ator si cjatin une vore di plantutis. Vignîso cun me a fâ un zîr tal bosc? O nin a scuvierzi cinc plantis tant bielis che mai. Chest al è il pestelac, la Primula vulgaris. Al ven ancje clamât flôr di primevere, parcè che al è une des primis rosutes a saltâ fûr in cheste stagjon. Si le cjate soredut in puescj frescs, come il bosc, e il colôr tipic des sôs rosutis al è il zâl. Il pestelac al à proprietâts depurativis e calmantis pal sisteme gnervôs. Duncje al va ben di assumi come tisane, ma ancje tes salatis o mangjât cuet. Une volte lis nonis si racomandavin cui fruts di no puartâ a cjase macituts di pestelac, parcè se no lis gjalinis no varessin plui fat i ûfs. Cui sa parcè? Cidivoc, cilivoc, ciriboc, cisignoc. Insome, viodêt ce colôrs. Cheste rosute e à tancj nons a seconde dai puescj, in latin si clame Crocus vernus e in furlan gjeneralmentri i podìn identificâle cun cidivoc di vierte. Lu clamin ancje zafaran salvadi, par vie de parintât che al à cun chel che si dopre in cusine. Sul scomençâ de vierte, sui prâts e tal sotbosc, si puedin cjatâ tapêts fofs di cidivocs blancs, rose e viole, che a florissin di une cevolute sot tiere. Il so non al à origjins slavis. Di fat, l'etimologjie e ven di peraulis come česnej par sloven, česnok par rus, česnek par cec, peraulis che a volin propit dî ai o cevolute. Vele ca! La stele blu, o viole bausarie. Il so non sientific al è Hepatica nobilis, de peraule greghe par fiât, forsit par vie de forme des fueis, bielis cjarnosis, e dal lôr colôr tra il ros e il maron che a àn sot. Seben che e je velenose, e vignive doprade istès te medisine popolâr pes sôs proprietâts diuretichis e depurativis propit pal fiât. Une curiositât: savêso cui che si ocupe de dispersion de sô semence? Lis furmies, parcè che a son une vore guloses di une sostance che si cjate intes pomes. Jessint un pôc tal soreli, cumò us presenti une des plantis plui famoses, i voi de Madone. La Veronica persica e cres un pôc dapardut, par solit in ciufuts bas, cun fueutis colôr crestôs e pelosutis. La corole e somee metude adun di cuatri pics diferents, ma in realtât si fondin un cun chel altri. Ma savêso parcè che si clame cussì? Une liende e conte che di blancje e je deventade blu, propite come il colôr dai voi de Madone, parcè che jê le veve cjalade e confuartade tal moment che si steve flapint. Une volte la si regalave a cui che al veve di partî, propite par augurâi che i voi divins a lu veglassin. E par finî, ve ca la tale, ancje clamade pisse pian o, cuant che in samence, soflon. Il Taraxacum officinale si cjate pardut, tai prâts, tai boscs, tai cei de strade, tai fossâi. In cusine si doprin sedi lis sôs fueis che i butui, che a son bogns soredut se metûts sot asêt. E à un savôr un tic amâr, ma lis proprietâts de tale a son pardabon benefichis par depurâ. Cun di plui, e je une des plantis plui sioris di netar e duncje e je impuartantone pai insets impolinadôrs. E po, no isal divertent zuiâ cui soflons e sunâ lis sôs pivis? Alore, cognossevito chestis plantis? E cuale ese par vuatris la plante simbul de vierte in Friûl o ator pal mont? Par altris storiis coloradis e profumadis, si viodìn a la prossime. Mandi!